kemudian tilawatul Quran minimal satu hari. Kemudian kita doa kepada Allah SWT agar diberikan hakikat ilmu maksikir. Diğer sıfatımız ilim ve zikir. İlim Allah-u Teala buyuruyor, bilenler Resulü'nün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ilim cennete giden yoldur. Kim ilimden bir mesele öğrenirse 1000 rekat nafile namaz kılmaktan daha eftaldir. Kim Kur'an'dan bir ayet öğrenirse 100 rekat nafile namaz kılmaktan daha eftaldir. Bir insan ilim için, öğrenmek için yola çıkarsa Allah Celle Celaluhu ona yardıma gelir, melekler ona yardım eder ve dua eder. En büyük zikir Kur'an okumak. Kim her gün Yasin suresi okursa onun bütün ihtiyaçları giderilir. Bilenler bir cüz, bilmeyenler bir cüz kadar vakit verir. Sabah akşam kendi günahlarımızı düşünerek estağfirullahalazim ve etûbü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çektiği eziyetleri düşünerek Allahümme salli ve sellem ala Muhammed. Allah-u Teala'nın büyüklerini düşünerek Subhanallah ve Elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve kabul zikirleri devamlı yaparsak cennetin 8 kapısı var. Birisi de zikranlar kapısıdır. Orada inşallah mübarek insanın içeri girecek. Kemudian yang keempat yaitu ikramul muslimin, memuliakan saudara muslim. Maksud tujuannya ini bagaimana kita menunaikan hak kita, menunaikan hak pada saudara muslim kita ini tanpa mengharap hak kita ditunaikan. Jadi keuntungannya barang siapa yang menutup aib saudara muslim, Allah SWT akan tutup aibnya di dunia maupun di akhirat. Barang siapa yang membuka aibnya, maka dia di dunia pun juga dibukakan aib. Jadi pentingnya perkara ini harus kita mengetahui tentang ikramul muslimin. Kemudian kita bagaimana dakwakan pentingnya ikramul muslimin ini. Kita latihan bagaimana menghormati orang yang tua, kemudian memuliakan ulama atau koja, kemudian menghargai sesama, kemudian menyayangi yang kecil, atau kita banyak bergaul dengan orang yang berbeda-beda watak sehingga kita dan kita doa kepada Allah SWT agar diberikan hakikat ikramul muslimin. Bir diğer sıfatımız ikramul muslimin, hak sahiplerine haklarını verir şekilde haklarından fedakarlık yapmak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben güzel ahlakı yaymak için gönderildim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki müflis kimdir? Sahabe-i kiram buyurdu, işte mallarını verenler buyurdu ki müflis olur ki dağları çıkartacak kadar amellerle gelir ama kimine sevmiş, kimine görmüş. Hak sahipleri gelir onun hakkını alır. İşte en son günahlarını ona yüklerler. İşte müflis odur. Güzel ahlaktan üstün hiçbir amel yoktur. Yemek yedirin, gece namaz kılın, insanları uykudayken selam verin ve selametle cennete girin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah-u Teala bu ikram sıfatına kita nasip etsin. Kemudian yang kelima, ikhlas niat, meluruskan kita punya niat. Jadi bagaimana kita membersihkan niat ini kita sebelum beramal. Karena amal yang diterima oleh Allah SWT niat yang ikhlas. Maka pentingnya perkara ini juga kita keuntungannya kita tahu bahwa beramal dengan keikhlasan walaupun sedikit, tapi Allah SWT akan terima. Tapi kalau kita beramal dengan begitu banyak atau ini tapi dengan tidak dilandasi dengan yang ikhlas, maka Allah SWT akan tolak. Maka penting perkara ini kita harus dakwakan tentang pentingnya keikhlasan. Kemudian latihan bagaimana dalam beramal ini. Di awal kita beramal, sedang beramal, di akhir beramal, kita kontrol niat kita. Kalau kita niat semata-mata karena Allah SWT, kita bersyukur kepada Allah SWT. Jadi kalau kita beramal karena mungkin ada riya, maka kita istighfar kepada Allah SWT. Kita ucapkan la haula wala quwata illa billah. Kemudian doa kepada Allah agar diberikan hakikat ikhlas sunnah. İhlas tahsis-i niyet. İhlas imandır, iman ihlasla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İhlasla yapılan azıcık amel kafidir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kim
gösteriş için namaz kılarsa, oruç tutarsa, gelirse o Allah-u Teala şirk koşar. Allah-u Teala bütün günahları affediyor ama şirki asla affetmiyor. Şayet kalbimize geçerse la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diye. İşte ihlas bu kimselere müjdeler olsun. Onlar sebebiyle Allah-u Teala ihlası hepimize nasip etsin. Kemudian yang terakhir itu dakwah wa tabligh. Dakwah artinya mengajar, tabligh artinya menyampaikan. Nah, jadi pentingnya perkara ini kita pahami juga bahwa untuk menghilangkan kesalahpahaman bahwa diri, harta, waktu yang diberikan oleh Allah SWT, Allah SWT telah beli dengan surga, dengan jannah. Jadi penting perkara ini kita harus dakwakan bagaimana tentang penggunaan yang diberikan oleh Allah SWT kepada kita ini minimal ya kita belajar untuk mengorbankan waktu kita ini dan harta kita 4 bulan dalam seumur hidup kita, kemudian 40 hari setiap tahun, kemudian 3 hari setiap bulan, 2,5 jam setiap hari. Nah, untuk itu kita semua niat untuk İnşallah. Davet ve tebliğ. Allah-u Teala buyuruyor siz insanlar içerisinde çıkarmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten nehyeder. İçinizde bir topluluk bulunsun. Onun iyiliği emretsin, kötülükten nehyetsin. İşte onlar kurtuluş yarenlerin ta kendileridir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir insana hidayetine vesile olmak dünya ve içindeki her şeyden hayırlıdır. Allah yoluna geçirilen az bir vakit Kadir gecesi Hacer ve Söğüt taşının karşısında ibadet etmekten daha aptaldır. Onun için böyle ömürde bir 4 ay, senede 40 gün, ayda 3 gün meşgul ameli yapmak için biz niyet ediyoruz. ya. Sahip mi? Besok pindah ada yang taskil. Besok ada yang ikut. Jam besok. Allah kabul etsin. Subhanakallah. Subhanallah wa subhanakallah. Ikram. İkram.